Aduh, Ratu Betara, pang telu bo ngigel dit lagi né. Empat, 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 empat. Jak asli lunas cicilan jani né. Alah, né dua bené adané karya luar biasa. Asal suba ada yadnya uyak ujan, berarti yadnya luar biasa. Apa bin raga ngigel ada kuluk di sampingé. Taksu artin kuluk niku. Nah, di samping kuluk tuh pejalan. Kan baliané ujan. Kan baliané mara teka né. Oké, ya, ya. Bang terang, ini mererot dah dua dulu. Asli. Aduh, mabalih nak mabalih malu né. Nak jak kéngkén kayak panggung né, nak jak seni san panggung né. Jak mengkijau pada ngigel jani né. Bulan kilo tajan tuh ngin jet. Bulan kauh né. Bedik daun né, bedik Utara nonton terus. Ngiring cakupan tangan sareng sami dumun Om Swastiastu. Luar biasa, celaki mula gumi luwih niki. Sing sem luwih-luwih. Keamanan luar biasa. Napi ngranang aman, pecalang ngranang aman. Nya niki pecalang, pecalang ke maru, Banjar Adat Celagi. Rumin dajan-dajan pecalang luar biasa. Ni teka uli Gaja dajané nyaga. Swastiastu jero pecalang. Sareng kalih. Nggih, hore. Niki ngranang amenang pecalang ring Sekaja niki. Ané nganggon kalung misi caling yuyu niku. Caling yuyu to, Ru? Waduh, caling yuyu, ampun-ampun, gedéan yuyu. Dan Celagi niki memiliki nilai sejarah yang luar biasa. Ternyata Celagi niki sira kenal, tidak kenal dengan sejarah Mahabharata. Ternyata bapak dari Panca Pandawa niku adalah uling Celagi. Pak Pandu. Niki ternyata bapakné Panca Pandawa saking Celagi niki, sugra tiang Ratu Betara Pandu niki. Nen, yen cara pidan Pandu nak negain jaran, jadi perosa negain. Aduh. Bin pidan bin ada karya nih, Duh. Bin 3 bulan. Bin 6 bulan. Sip, paling jani bona. Tenang, tenang, tenang. Dong omongan pipis, tenang masalah pipis. Aja aku bin jak cuma pak ini. Dong omongan pipis, yang tiang saja nemen omongan pipis. Ané paling makanya di tiang metakon, Pandu metakon cuma. Kéngkén nih, jero pragina masalah sarin canang, ah, dong mikir sarin canang. Yén pragina tuh canang sari kan, Bang. Canang apa jenengin sarin apa gedénin, Bang? Rusak, eh. Tapi, Bang, kéné lu, Bang. Kekujang gumi. Nah, kéné lacak lijek, Bang. Yo, hitungan nih, Runi. Masa negak jak dua kan, terus nahan kelakuan. Aduh, nggih, niki Celagi yang dijamin niki negeri aman karena napi niki tokoh spiritual luar biasa, niki hebat-hebat niki mangku ramé akéh, pecalang mengamankan désa akéh dan pengusaha hebat-hebat niki. Makanya patut ring Panti Agung niki biar raga ajak bedik niki tetapi perkembangannya luar biasa. Makanya Ida Betara yén kadi rasa asan-asan Betara nganti lek tuunan niki. Kéngkén tu konden pragat asan penyengker gunung maprada luung jani bin borap luung-luungan. Makanya Ida Betara luar biasa. Titiang ngrastitiang Ratu Ida Dané sinareng sami dumugi sangkaning yadnyan dué niki pang jeg tetep Ida masuryanan ngicén kerahayuan, kerahajengan, pang jeg napi adané sareng sami urip waras dirgayusa pang taksu sidi Ida Dané sinareng sami niki polih pasuécan Ida Betara Sesuunan niki nggih. Sareng sami. Titiang nunas tepuk tangan Ida Dané dumun niki untuk luar biasa perjuangan. Ngaé yadnya niki kupon ngindengang kupon kema mai itu perjuangan dan usaha niku sangat luar biasa. Dumugi yadnya dué niki berjalan dengan baik. Inggih niki sebagai pemenang hadiah ke pertama dengan nomor 858. Apa pada muni nih, Ru? Hadiah utama. Ini mara hadiah-hadiah apa nih? Mara hadiah hiburan. Kuda lian hadiah hiburan nih? Oh, belah hadiah hiburan. Kok bayar mana hadiah ini? Aduh, ning udiang koné ngemel-mel pedidi jani nak raga dadi wang jero koné adané. Dadi wang jero, dadi pembantu cara jani. Ada titiang dini di jagat Karang Sari. Madué sesuunan kekalih ané duuran mapesengan Diah Karang. Karang Asem. Ané alitan mapesengan Diah Karang Suwung. Karang Suwung. Halo, halo, main ada. Karang Asem siki, Karang Suwung siki. Cekek bekekalih niki. Cekek-cekek. Makanya nih duuran yang dumun tangkilin titiang pang wénten iring gredak-gruduk riki. Ayo! Yuk! Wéh, nanya neneng gelas-gelas basta bunga dari jabat sekoran tadi kan ulane apa tadi orang tantane tanya nek kene baca doa sira. Saya tahu aja men layan kita teman kita orang yang nonton kan orang yang nonton kita caranya saja mulai ya. Gaji sumpah lama pada kita masih jalan ini yang kita boleh kenapa ada nilai kita bakal kembang. Apa orang? Eh, lihat barang ini. Eh, maksudnya apa? Ini panggung sing tekek ben dini, gejoran munyi nih. Nek tampil kok nyemuhin gabah kan munyi. Nih ada anu rapat tersangka nih. Tuduhan. Aduh, lanjut. Anu busan orang juga jadi lanjut, Bin. Nah, hujan kan kali ini, Bin. Ayo. Iya. Wang lembut, wang lembut. Ayu. Iya. Ayu Karangasem. Engken. Cek muan. Weh, Rai, lubak ni enggal-enggal siaga ni, Rai, kalau ke pesujan ni, Rai. Muani dan munyi kono, Bung. Oke, gajah. Lalu. lagi. Ah. Apa? Wah. Maksudnya kéngkén? Ce. Ce. La. Ce la. Gi. Celagi. Hah? Men kéngkén? Apa rai ini bener rai orang nah? Tuh lah baca dari dulu dulu. Saya ngenah rai, orang kayaknya nggak pakai kaca. Lo kan orang kék liwat kulit kelot bonyo nak getaran. Apa? Ih, Sumendro milu gitu. Aduh, rai, saya tadi orang ada nak asli le ya, Ibu Gung. Kayak apa kalau salah lamun ke mall. Saya orang betul salah. Wah, tadi buat traktor. Eh, rai, itu sekalian nak dijadane ne rai. Celagi. Oh, celagi sebenarnya. Lek, takon. Apa yang don serining-serining buah nelengkong alit lagi? Apa? Apa nih? Coba ulang. Apa yang don serining-serining? Hah? Buah nelengkong alit lagi apa ya? Ih, ini mah takon, ini mah saut. Ye. Apa yang don serining-serining? Ah. Buah nelengkong alit. Celagi. Salah. Mana apa? Waluh, waluh. Adan. Apa yang kecak-kecok, batis nih papat, jalan kecak-kecok? Batisnya papat jalan kecak-kecok. Ah. Kelinci. Salah. Mana apa? Dongkang. Ini bedongkang, gua banyak cara dongkang. Apa yang Nah, coba nang dihitung dah, kan? Bisa ya? Bisa. Heeh. Apa yang kecak-kecak di punyan biu? Nak ngintip. Iya. Ini otak nih. Ayo coba ulang, ulang. Apa nih kecak-kecak di punyan biu? Melaib, melaib. Kecak-kecok. Kecak-kecok di dur biu, eh. Di punyan biu. Punyan biu, eh. Ah. Bencong uber tibum. Ah. Eh, dia saja. Kok dia gitu, Bidan? Bidan. Tepuk kau di tajat tua hilang tu. Ini kau puan tu. Tahu terminal, eh. Nyanyi, aduh, kéngkén cang rai. Kan terminal tegak kan. Ah. Punyan biu betenan liu kan. Ada yang sing ngaping dia nyumpun. Kuing, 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 kena tibum, kalau kacau mulai benar keluar. Duur nyan biu mulai. Ini gitu-gitu, tangi mai rai. Ya sajan. Aduh. Wah, aduh, wah. Nih, matur, matur, tumén, tumén. Ini luar biasa, semeton ini kalau matur, malu. Dah, buat ini ya. Kéngkén. Pas ini. Apa pas ya, nah? Ini karena hujan temune teko. Oh, karena hujan mone? Tidak, ngigel ani malunan. Kéngkén. Mone, Mas, eh. Nah, mula tuah mone ya saja nih. Inggih, Ratu Ida dané semeton titiang sareng sami mriki ring Banjar Celagi. Kemana, Pak? Nembé titiang Oh, swastiastu, malu. Atur ayah, sedurung titiang matur, lukayang titiang. Om Swastiastu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera untuk kita semua. Ini ibu dagang sate di terminal dagang. Sing gitu, nak kedinginan nih. Bisa ibu dagang sate. Sing. Oh. Ampura, Bu, kadén tiang mas ini dini nih. Iya, niki ngawur. Dia dagang sate di Lebung tuh jalan. Sing dong ibu, ah, nih ibu jeget nih. Inggih niki nembé titiang rauh mriki ngaturang ayah, tak kenal maka tak sayang niki, perkenalkan titiang mapesengan Ida Ayu Radarani Claudia Shanti Aslianti Semilikiti Weleh Weleh. Panggilan titiang Gék Kinclong. Mah Sumendro nih. Wah. Ih, cang beluung orang ada ancanga. Ye. Aduh, apa ada nih? Oh, nah, asal suba ngigel dini, jeg siap-siap dadi tukang parkir begini, wé. Saja. Langsung ngatur motor. Ngatur motor. Ya, kiri, kiri, kiri. Nih, full kiri, full kiri, full kiri. Uli midahan penonton ini. Uli midahan? Aduh, lagi. Apa namanya? Lu, lu, hilang, Bamio. Oh, full, full, full. Full. Bamio. Uli jauh, Gung. Bamio. Oh, enak itu dulu. Uli jauh, Bamio gitu. Nyén. Raga uli jauh. Yang itu hilang. Hilang gitu. Oh. Di jalan luar. Ya apa mana Gusti Madiau. Oh gitu? Siang. Oh, cang harus belajar cang bahasa gitu, Rai. Oh, karena cang kema gumi di Tabanan. Artinya? Kal nganten, ya? Iya, cang kal nganten, kal ngalih jodoh di Tabanan. Tawang tunang nih. Maksudnya? Pasti Beru nyuang bengkong. Ih, model orang ini anu rahasia. Tunangan I Beru di bawah ilang. Tukang tongol punya kayu. Ih, sing nawang nak bagus jani. Nih ngawag jani. Oh, bagus, bagus. Ah, bagus. Yang pidan, pidan kan bukan pertama kenal ya. Pelem pidan, dia jadi sejak kenal jak cang. Luar biasa penampilannya, Rai. Oh, pelung ya nih. Iya. Eh, nyamo, nyamo, no, nyamo. Anu, biasa ngabas anu, tukang pongol, tukang pongol. Oh, gitu. Pak Imli. Aduh, bilang nah, Mi. Aduh. Aduh. Kéngkén? Nak mula kéweh. Kéweh. Apa bin menyamo jak dadua nak mula makejang kéweh. Ah. Nah, nak kali apa pada kalau pesu. Saja nih, cang lah nyamo jani bang, kayak dia bangun polo. Eh, Rai. Oh, hah? Rai. Wé nanya nih. Gelah apa Gusti ya? Gusti. Saat ini kayak gelah. Oh, panak Gusti anu nih. Panak Gusti Beru nih. Awak nih. Nyene, nyene. Gusti Ayu Ratih. Oh. Eh, suba ni man ngorta di jaba, man ngorta misago jak engsap ni kén gelah. Heeh. Jaga, Nyai. Nggih, nggih, nggih. Medal, medal, medal. Tegak-tegak jantung, Nyai. Hah? Lang, lang, kejut, Nyai, nepuk kejegegan gelah, eh. Tegak jantung, eh. Misi jantung. Nyai, kan saya misi. Nyai, kita ada negak. Misi sing jantung nih, paru-paru tegak. Enggak pesuang ibannya le. Adi luh, adi, adi, Rai. Cangok. Oh, gitu. Ayo luh kan. Ayo, mandi. Mandi. Dua orang. Yang mana cewek? Yang mana? Yang baju pink sama yang ini. Yang mana baju pink? Wah, itu cowok. Orang bencong. Yang itu cowok nih, oh. Yuk kita nonton Cangkingan. Cangkingan memang oke. Ada gigi makan. Ada juga durian tari. Langsung, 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 langsung. Gendah ini timpal ini. Bani jak liu kan, Ci? Ah, jak liu kan? Mbak Bedidi, Ci sing bani telah besuncah, Ci, eh. Yang pesuan cen kan masang gini nih di tengah, nah, yang isi ngejeng nih. Jak cara masang kikit aja. Tuh, nih. Nih, celekan, celekan, tengah. Nih, kles, kles. Nih. Pang man gén ci nuné. Adi, ini gitu kan lu. Di. Duduk di sana depan. Coba nih ya. Aha. Demen. Eh, demen kok, demen meriang pelih, demen kok. Nih, ini ada tiga nih. Ya. Coba lagi. Ada lagi. Demen gak sih? Demen. Mampir, demen ya. Dini gumi luar biasa, dini ternyata. Kéngkén maksudné orang? Gumi Sugih sing kuangan bok ini. Sing ada bok. Nah, hujan-hujan. Hujan, apa hujan? Hati-hati jani. Oke, jani zaman né jani né da raga merasa nyaman, merasa tentram, ya élah-élah raga hidup karena jani gumi sedang panas jani. Sakit jani sedang liu nah. Panas, sakit. Jani jeg rumah sakit, dija ada rumah sakit pasti penuh. Full. Full. Wih. Gabi kan? DB. DB jani, Rai. Maka Ratu Ida Dané sareng sami niki sareng kalih nak polih kena DB. Niki polih opname. Ané niki polih DB, niki polih DB. Ya polih DB, datang bulan itu. Datang bulan. Yén tiang polih DB mesti demam berdarah. Men cang? Niki polih mesti DB. Apa, cang? Dubur berdarah. Ini ngawak ini. Ih, saja, Nyé. Tadi sih ngomong gitu, aku nak kerauhan ini. Makanya, Nyé, ngawak-ngawak jangan lagi itu sama gek, tau. Gek, belum batis gemrong, gek. Nyé, cang harus mau ombre ke salon. Nyé, ini ngiri kan, Nyé? Saja, Nyé. Apa adané yén mererot ya dua, coba mererot. Kéngkén mererot lain. Saya ngidang alian saé. Sing ngidang alian saé. Sing ada otomatis. Yén cara di film kartun nih. Nah. Caranya lah. Ané di film kéné do. Yén ada anda? Ané cenik do. Apa tuh? Upin Ipin. Sing Marsha. Oh, Marsha. Cara Marsha. Oh, cara Marsha. Cara Marsha ya. Mi, adé né kan cara Marsha berarti cang lebih juga. Yén cang cara apa, Rai? Cara ibu né beruang tuh. Cang né jelék kan, Man. Yén alih di film. Film. Ya. Cara Tapasya. Tapasya. Cara Ica. Ica. Nah, cang jadi cara nenek Tapasya. Cara nenek orang Uci. Kéné, kéné mau jalan. Kéngkén? Bantu kami, Dewa. Bantu kami, Dewa. Ini tenang, cang nak cara, cang nak cara Ratu Jodha. Ah, Jodha apa iko? Jodha. Oh, makanya jegég, cang. Jadi kéné ya. Kéngkén? Raga kan apa, ngigel mai 6 bulan. Waktu ini kan mau agak lama proses ngayah. Makanya jani bang raga kesempatan ngatur ayah, ayo kita tampilkan yang terbaik. Ah, gitu. Ayo kita tampilkan yang terbaik. Makanya bin sing hari jani kan ada. Sing jani kan? Bin mani biin ada balih-balihan. Ih, biin? Cak, mih, Pandu dia panitia. Rezeki, apa buk beli gitu nah. Tekan banyak awak lu. Bin mani. Kéngkén? Ada cemblong di Belayu. Susi Buleleng. Wéh. Lengkap hiburan nih. Lengkap. Nak mula umah nih ditu. Bin mani ada penyanyi. Penyanyi. Ada joget lokal. Joget. Joget lokal. Oh, benar. Lu ditutup lo nih. Kéngkén? Wah. Biin ada balih-balih. Sing ada apa, apa galang dia? Ada. Akadé jadi ngelah tiang bos duo, nah, kan inyo ngelah kemampuan hebat-hebat. Yén atu, gek jendil. Ayo, Rate. Ayo, gek jendil, ngudiang bisa. Ngudiang lah bisa. Magending bisa. Bisa magending. Nyoget bisa. Bisa. Magending, yén magending pop Bali apa pop apa rock? Pop, yang rock bahaya. Tadi gitu deh. Oh, ke band ini kan. Dasar. Magending apa? Busan, busan nyén magending kéné itu Kidung Kasmaran tuh. Ini Kidung Kasmaran tuh. Ini penyanyi nih misalnya. Ayo nyanyi bareng-bareng. Penyanyi. Ini Kidung Kasmaran. Baik, baik. Ya ini yuk kalau magending. Ikut nangis. Ayo kalau ngudiang meja. Aja, ngudiang orahin cang bisa, makejang, apa aja orahin, tekayang tukang parkir cang bisa. Oh, berarti yén segala pekerjaan bisa lo aliu man gaé. Aliu man gaé. Busan ada nak mati, cuman kenang Jepang mang unyep nah. CGT tuh, Rai. Apa tuh? Cang kan tuyuh. Imen ro. Wah, Rai itu kan gek itu nah, Rai. Kamu tuh ya, Bang. Kek, kek, acung nyén sing nawang umah di Celuwuk. Nyi, itu sekan yang cang alih kemu rai, kumah cang. Ah, kau ini cang, Mendro, itu Mendro. Ih, jangan nak gitu. Pasti yén ané tua-tuaan belat, pasti nawang niki. Nang Daryong lah jujur. Wéh, aduh, kayak Kak, cang sambat, nyi. Ayo, Ratu, datang nih, sareng sami. Warga Celagi sané banget kusumayang titiang. Pinih ajeng titiang akan tampilkan seorang biduanita asli, seorang penyanyi pendatang baru dalam belantika tarik suara pop Bali. Gadis cantik yang di sebelah kiri saya ini merupakan sosok yang luar biasa. Oi, main yang ngorto. Oh, ini mah gending. Tuyuh nih, tegak. Ah. Cang jani. Di sebelah kiri saya, namanya Ayu Ratih, dan lebih akrabnya dipanggil Ai Egek Kentil. Seorang penyanyi, seorang penata rias dan segala bidang seni beliau kuasai. Dan di sebelah kirinya lagi juga merupakan seorang seniman yang luar biasa. Mengambil pekerjaan sehari-hari sebagai tukang traktor. Oh, itu pecang bang nih. Oh, nih luang nah. Aji buno jadi aro gung gimana gung. Nih, tidak benar kan ini, yang topi ini. Ah. Udah nomor telepon di Mendro tuh. Iya. Saja nih. Beli, sekarang lagi nomor HP, benjap di belakang lah. Nah. Ya kagak nomor telepon gampang. Kengken. Yang sabar ya, Bos. Cang ada mana jana kita, Rai? Demen? Oh, men, ibaratkan motor tuh nak motor Vespa ya. Vespa? Oh, beli itu. Kengken Vespa. Bodi nih kan gedé. Apa? Coba cek knalpot pasti cenik. Berarti kayak leci yo. Apaan tuh? Iya. Tiang taén lali ya, yo ke Bedugul. Ah, kengken ya. Taén kerauhan di Bedugul. Udah gitu. Aja ngenceh. Begitu. Pas kedingin nih. Nah. Kalau ngenceh hilang. Aduh, beli. Aduh, bisa hilang. Hah? Kengken. Meketket lah. Nah, stingnya beli ya. Wih, beli nak perkasa strong. Sebagai tampilan yang pertama, saya tampilkan Gek Kendil. Beliau akan menyanyikan sebuah tembang manis dengan judul. Dengan judul apa, Yu? Kidung Kasmaran. Ah, Kidung Kasmaran. Kidung Kasmaran. Melanjutkan tembang beli di busan, ya. Busan kan Kidung Wargasari. Kidung Wargasari ini. Sebuah lagu dengan judul Kidung Kasmaran. Mohon tepuk tangan yang sangat meriah. Duet, bro. Duet. Duet. Dingehang beli, jani magending Kidung Kasmaran, nyinahang tresnan tiangé. Asik. Oh, lengkap nih langsung. Ngantosang surat hati. Napi adi sampun gelah demen. Lengkap beli di pedepan. Ah, kamu mundur kan mana ya, beli dulu ya. Sampun tiang mangantosang balesan surat beliné. Dadi rasa kang tiangé. Lem bener dah. Ini jangan ngawak ini. Aduh, jadi yuk nah. Ya, jadi. Lagu dia. Magending. Magending suba. Jani ngigel. Nih, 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 nih. Magending apa ngigel? Magending ya. Yén nyogét cén kepilih. Wéh. Dadi niki. Ah. Pasti ada hubungan nih. Ah, yang entu aneh-aneh kalih tuh mula kelas-kelas gitu kan, Bun. Kelas pan biru gitu. Kanggo cara daripada sing mana dom, ah. Sorot kelas-kelas balian. Cang sing memilih soalnya, Rai. Ah, bedo pilih, buat tawang udah menantu. Oke, oke. Balian kempiung. Ayo, ayo. Kalau dia gini. Kalau ngigel, ngigel. Ngigel. Takon malu ada nanya ngibing malu nih. Semeton sareng sami riki. Sira sané kayun ngibing. Mriki. Ah? Ayo nak. Adi dang, asal nak do nak dangin mah saut do saut nih. Oke, oke lah deh. Samar do dangin nih. Oke tuh. Oh, pangkung dangin tuh pangkung, pangkung. Pangkung. Yén ada nak dini mesaut, malu nak sugro tuh jero mangku, malu nak sugro malu. Ih, jero mangku. Nak sugro titiang jero mangku. Kopi jak mangku. Sing tadi macam-macam jak mangku. Kopi mangku. Oh, Maroko, orin ngibing jero mangku. Ih, mangku nak orin ngibing. Oh, sing tadi. Kerauhan mangku nak. Repot kan. Oh, gitu. Iya. Ada nak ngibing? Ada. Ayo. Nih, nih, nih. Iya, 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 iya. Nih. Langsung, langsung, Bun, langsung, Bun, langsung, Bun. Oh. Cara. Ya, itu, Bun, tinggal.